Ассаламу алейкум, туғандар. Ушул Kia Rio сатылат. Kia Rio 2015 жылқы 1.4 объемды. Коробкасы автомат. Белес таксопаркы болғыны 2% төлем менен сіздерді қызматташуға шақырат. Белес паркка тұташып, Россияның бардық шарларында іштесеңіз болады. KIS-ART лицензия оформление документтерін парк өзі бітір берет. Жолдама қағазы бекер жана ақырқы талаптарға жоу берет. Диспетчерлер күні түні сіздер менен байланышта. Тапқан ақчаңызды чекті өсіз заматта банктық картаңызға чығарып алсаңыз болады. Шашылыңыз, сізді алдына көптігін байгелер жана бонустар көтіп тұрады. Баса, азыр тұташқан айдаушылардың балансына Белес парк 500 рубль салып берет. Кузовын бір сыра көрсетейін. Кузовта ешқандай чирик жоқ, таза машина. Бір косяк капотто сарапина сар. Өзінің өңгі қара цветте. Салоны ойынша. Салоны тряпочный, таза. Эвапольктері бар. Комплектация ойынша. Екі стеклоподъемник. Подогрев руль. Подогрев сиденья. Мультируль. Ажақ-бержақ. Эвапольк подлокотниктері бар. Өзінің өңі қара цветті машиненіке. Вложение ойынша ал данный время генераторын алмаштырыш керек. Машине өзүз сатыкка коюп жатабыз. Сразу переоформлениесы менен. Лицензиясы бар, страховкасы жок. Машине боюнча Филевский парк метро жака келип, байланышып, көрүп саудалаштырсаңар болот. Баасы 580 000. Алмашуу жолдору да каралган. Ошо кызыккандар болсо келип көрсөңүздөр болот. 1.4 объемдо эко режим бар. Бензинди аябай азычат.